Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Matthew Kapitulo 6, versikulo 19, aginggat 21. Di kay agornong iti kinabaknang nga agpaay kada kayo dito'y daga, taditoy dadaulan ti sanga ken lati, ket serken ken takawan dagiti mannanakaw. Agornong kayo kit di iti kinabaknang nga agpaay kada kayo sa dilangit. Tasadyay saan nga agratik ken aglati. Ket saan aserken ken takawan dagiti mananakaw. Tano sa dino ti ayan ti gamang mo, adamot ijay ti puso. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kanyan. Amigo, silibraran ta ti panagbaligi ti business deal tato. Ado ti duldulin ko a vintage a mainom dito minibar ko. Sige, amigo. Manglokat ka iti maysa. Anya ti kayat mo, amigo? Ada ti whiskey, rum, tequila, kanda dumapay. Your choice, amigo. Okay, lokatak nga roden tayo ti maysa whiskey. Angot na pailaeng ket makabartekan, amigo. Ay katramanam amigo. Okay. Toast, pare. Toast! Iti panaggayam ta aduakan para iti atidog abiyag. Okay. Naimas, ngam naingal, amigo. Talaga naingal, amigo. Whiskey ko naman. Sapay ko mga rotag tultuloy ti panagtinunus ta adwa. Of course, amigo. Nasubukan ti panaggayam ta. Ure agkaribal ta iti negosyo. Ket nagtalinaed talat ta, anasingad iti tunggal maysa. Napintas na ito'y a restaurant, kumare. Kaya't ko ti ambience na. Wan, kumare. Nangag ko da ito iti may sa client ti asawa. Isoan na panunot kang awisan. Uray no baruda pa ilaang iti business, mayat ti serbisyo da. Un nga rod, kumare. Iso siguro apimatok kadagiti parokyano. Kumare, nagbaligi mo't ang ti business deal dagiti asawa ta. Un nga rod, kumare. Dakkel tinapastrak da iti dayta a business venture da. Maragsaka na karod, kumare, gapo iti dayta. Sapay ko tamataginayon ti panagswerte ti anyaman aserken da negosyo. Ken, uray ko madagiti anak tayo. Agkatuluyan da kuma. Dayta ti tartari gagaya, kumare. Aklunan ko man ti anak mo, ti anak ko. Total, isudan tumot laang ti agtawid kadagiti negosyo. Ken kinabaknang tayo. Ria, talaga kadingawan ti mariknam. Uray basit a panagayat kanyak. Ulitak man ang tiimbagak kan ka, Manuel. Ibawing mo ti panagayat mo iti sabali a babae. Una yan. Kas kabsat laang ti mariknak para kan ka. Uray kasta ti sungbat mo ita kanyak. Sa anak ama umangag daton kan ka. Manuel, lading itak. Ngam daytoyan ti maudi nga isasarungkar mo kanyak. Apay, Ria. Nakapagdesisyon akon. Sumrakak iti kumbento. Anya? Kayat mo ti agmadre? Wan, Manuel. Manipod ka ubing ko. Dayta ti tarigagay ko. Nagturpos ka kas may sa doktora. Tapno agmadre ka lang? Kas jay? Kat? Anya ti nakakatkatawa iti imbagak. Ma'am amyusak, Ria. Jak ekspektaran dayta. Why do you find it amusing?
Uray si ka Manuel. Mabalin kamat nga awisan asumrek iti relihiyosong abokasyon. Sorry Ang awan iti bukabularyok dayta. Di mo ko naanday ta. Awan maaramidam, no ti apo ti mangayabkan ka iti dayta abokasyon. Amo ka din dagiti naganak mo dayta banag. Saan pa'y? Sikapay lang ti makaamu iti daytoy. Clara, inawagam ka din ti klinik ni Rhea. Awan, nga maawan ka no matijay. Napananangay. Kunamo ti sekretaryana nga imatendar iti prayer meeting. Anya, ket no imbilin ko kenkwana, amasapol ko ti presensya na iti business meeting ti kumpanya. Nalipatan na siguro. Ti kunam ket di Clara. Pagaayat nag akon kontraen. Amin na kayat ko nga ramiden, ang mainay iti negosyo tayo, ket saan na atong tungpalan. Pagpaspasensya amon ti anak ta, Ernesto. Hanggang Clara, mapunpunwan ako ni tanak ta. Bayam, kasaritak to ti anak ta. Ria, apaya di mo dinarayan ti ko na ni Papam a business meeting. Mama, sorry. Ngam saan aday ta ti priority. Saan mo ko mapagpungtutan ti amam, Ria? Lading hitak, ma. Ngam awan ti pusok iti negosyo. Ti agserbi iti Diyos ti kalkalikag umag. Anya? Wen, mama, actually, kayat ko nga alaan da iti agundaway. Tapno ibagak kada kayo asumrakak iti kumbento. Anya? Ma, saan kay kumaamas daaw iti imbagak? Ingkarkararag ko daytoy abokasyon. Ita, ready akon asumrak iti kumbento. Ria, agar aramid ka iti parikot. Ma, kaano pa'y anagbalin aparikot ti panagserbi iti Diyos? Natuloy mo't nga simrek ni Rhea iti kumbento. Wen nga rod, Lorenzo. Awan tinaaramidan da pare Ernesto kan Mare Clara. Uray kasano ti pungtot ni pare Ernesto. Ti desisyon ni Rhea tinasurot. Adan iti husto nga edad ni Ria. No anyaman ti desisyon na. Awan ti mabalinhan ti asino man. Uray pa'y dagiti dadakkel na. Pudno dayta, angam sayang. Ni ko Rhea, ti kayat ko apara iti anak ta. Uray siya. Kayat ko ti ugali ni Ria. Agbagay dalaunay kin ni Manuel. Angam kas iti kunak itay. Dayta ti desisyon na. Kat nasken nga irespeto tayo. Talaga asaan da na ituding para iti tunggal maysa. Ernesto, ada simangpet nga imbitasyon para iti panangawat ti anak ta iti final vows na akas may sa amadre. Sa anak nga interesado, Clara. Ernesto, Awan ti anak ko, sulpeng. Diyak kaya ti makangag itan nyaman mainaig kenkwana. kayat ka di asawan day ta, nga inlaksid mo ti anak ta. Nabayagan. Manipod iti pimanaw iti da iti abalay. Tapno sumrek iti kumbento. Ket inlaksid kon ni Ria. Ernesto, pakawanam kuman ti anak mo. Iha, kablawan kay ti daytoy ngaldaw. May sakaitan a madre. Agyaman mama. Saan ko napilit ti ama masumurot kanyak? Maliday anak nga rod, mama. Kasta unay tigura kanyak ni papa. Uray kasano ti panangihisplikar ko kankwana. Di nalat ta akseptaran. Amok anak ko laapan ti panunot na. Ngam ikarkararag ko. Asapay la ko mata malukatan matlaang ti isip na.
Amom Lorenzo, makita kat naragsak ni Rhea iti pinili na abokasyon. Apay anak ko nam ti kasta. Idi dinarayan mi ti panangawat na iti final vows na imatangak ti jar na. Ti pan nakakontento na iti piyag. Sabali ti kinaranyag ti rupa na. Siguro, nabirukan na iti unag ti kumbento ti naidumduma aragsak. Iso akasta tinakita yu adjar na. Sir Ernesto, you have a visitor. Pastrakam ditoy. Good afternoon, Papa. Apay nga ka ditoy. Papa, kasarita kayo kuma. Kailiw kayo. Awan ti oras ko ang makisaritagan ka. Uray ka di may salang a minuto. Kat di yung maipaay kanya. Napatag ti oras ko. Di nagdisturban. Papa, kayat kong agkapyatan. Pangaasi. Pumanaw kay ti sangwana, Kriya. Ang mga noan niya pa iti may sawang ko ka. Papa, please. Agkidawak iti pamakawan kada kayo. Agparinto mga kiti sangoyo. Tumagder ka nita. Saan kang agparinto mga iti sangwanak? Papa, di na ko makagura. Gapo iti pinilik abokasyon ko. Kayat ko ti agserbi iti Diyos. Saan la ko maati na indagaan a kinabaknang ti importante kada kayo. Laglagi pa niyo, Papa. At dapay nang nangruna a kinabaknang. Isu ti kinabaknang sa dilangit. Ernesto, nasipnutan. Kan nalamiisan dito beranda. Saan ka kadipay asumrek? Itay paya madlaw ko na unag ti pampanunutan. Clara, sinarungkaran nagtianagta ang madre. Sinarungkaran na kayo opisina. Imbagman, tamaaklon mon, amaysan a madre ti anak ta. Wen, Clara, Kat, nakapagsarita kayon iti anak ta. dimawat kanya kiti pamakawan. Kaya't nangagkapya kaming agama. Kat, inted mo ka din ti pamakawan mo. Saan? Unay kan, Ernesto. Ti anak mo ti agpakpakumbabakan ka. Dakkel nga rod ti babawik, no apay asaan ko nga inkan kano itay. Nagbati iti isip ko tinaibaga na kanya. May papanit ti kinabagnang. Makunkonsensya ak, iti madi apa ng trato kan ko na. Mabalin mo latamot asarungkaran ti anak ta. No kayat mo, Ernesto. Manuel, naimbag ta pinatgam ti awis ko ang makipasat iti dayti a medical mission. Wen, Sister Ria. Kaya't kumati tumulong ka dagiti agkasapunan. Nasayad mo kasta, Manuel. Natignayak iti ko na. Nga i-share ko kumamit ti adda kinabaknang ko. Wen sursuruan ko matimangtad iti tulong kadagiti agkasapulan. Saan tay ko maabukudan no anyaman ti adda aparabor nga adda kada tayo? Wen, Sister. Kaya't agyaman ha. Taim pamiris mo kanyak na ita. Akwa, Sister. Adain sangpet ko a donasyon nga ag-agas, kentaraon. Agyaman ako na Manuel. Ni Apo Diyos timang subalit kan ka. Sister Ria, ibagam tulat ta, no dapay kasapulan nyo, para iti medical mission nga agayan ti kongregasyon nyo. Mama, nagkita kami kani Sister Ria iti medical mission. Kasta ka di. Uwan, Mama. Maawatak itan ti bagbagayo. Anagpaiduma a kinaragsak ni Sister Ria. Nakitam ka di matlaang, anak ko. Uwan, Mama. Ket dayawak ti aramiden na apanang tulong kadagiti nakurapay. Kastamad dagiti agkasapulan. Nasaya at anak ko. Kat amom ka di nga ididamo. Hinusgaak.
Ngam idinakitak ti kastaunay a kinaragsak na iti panagmadrena. Naawata kon ni Sister Ria. Kastak mo't iti mama. Kinatawak pa'y, idimbaga na kanyak nga umunag iti kumbento. Saan ko pa naawatan iti? No apay ati may saan na laing a doktora. Kat tarigagayan na ti sumrak iti kumbento. Tanwar arigan, mabalin mo't abumaknang, babaan iti profesyon na. Ang pinili na ti agtrabaho para iti kinabaknang sa dilangit. Papa, imbag man ta si marungkar kayo. Wen, anak ko, kailiw ka. Papa, Iha, kaya't ko kumati dumawat iti pamakawan ken ka. ha? Wen, anak ko, pakawanin na ko ma, tasaan ko adagos anaawatan. At inarigagayam ti sumrag iti kumbento. Kat gapoy ti dayta, kat ginura ka, kan inuskaak ti desisyon mo. Papa, nabayagan anapakawan ka. Agyaman anak ko, kat manipod ita, namnamaem ti suportakan ka. Agyaman ako unay, Papa. Ti kinabaknang tayo sa dilangit, kat awan sa bali, no di ti agnanayon abiyag nga ipaay ti Diyos kadagiti anak na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay. Nainbag nga oras kada kayo ang